Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe karena subscribe itu gratis. Dengan subscribe kamu support channel ini terus untuk upload hampir setiap hari. Ingat, subscribe itu gratis. Gak ada ruginya kamu klik tombol subscribe guys. Selamat menonton, enjoy. Oke, yo, bertemu lagi bersama gua di Awai Channel. Oke, kali ini gue akan bagi tahu caranya bagaimana download sound clip tanpa harus takut dengan copyright. Karena sound clip ini disetujui semuanya oleh YouTube-nya. Jadi jangan takut dengan copyright. Setiap video itu bagus dengan apa? Dengan sound clipnya, terus kameranya, latarnya, begitulah. Tapi yang lebih penting yaitu sound clipnya. Kebanyakan dari video-video yang diproduksi oleh YouTuber pemula, banyak yang sound klipnya itu di copyright oleh YouTube karena mengandung hak cipta. Nah, ini semuanya disetujui oleh YouTube, jadi jangan takut dengan copyright. Nah, ini contohnya bisa kalian cek, bisa kalian lihat. Woi, nyantai aja kali, jangan macam-macam loh, buat tembak. Oke, sebelum dilanjutin jangan lupa subscribe, like, dan komennya. Karena subscribe itu gratis, tinggal mijit, itu gratis. Oke, jangan khawatir buat kalian, linknya gue udah simpen di deskripsi ya, bisa kalian cek. Dan jangan lama-lama, kita langsung saja dengan tutorialnya. Nonton sampai habis, jangan di skip karena ini penting buat kalian ya, pengen tahu bagaimana caranya mendownloadnya. Oke, keep watching dan perhatikan terus, let's go. Oke, kita bisa lihat di sini ya. Kalian masuk aja di www.youtube.com. Kalian nanti masuk ke sini. Nah, kalau kalian udah login jadi kayak gini. Nah, terus kita pencet yang ini, pijit yang ini nih, yang di pojokan sana. Terus Creator Studio. Oke, kita tunggu karena loading. Oke, sabar. Oke. Nah, kita kan masuk di sini dan kita bisa lihat dashboard, pengelola video, live streaming, komunikasi, channel, analisis, terjemahan dan transkripsi buat, terus konstruksi Anda. Nah, kalian downloadnya di sini, bisa di sini. Kita buka buat ya. Karena di sini yang dimaksud dengan buat itu pembuatan video. Nah, YouTube di sini menyediakan sound clip atau soundtrack atau background yang disetujui semuanya oleh YouTube-nya agar kalian mudah dapat yaitulah mudah bisa nggak kena copyright kayak gitu. Nah, kita bisa di download di sini gitu. Kita tunggu. Nah, kita bisa lihat di sini. Kita baca ya. Koleksi audio, musik gratis, efek suara. Nah, jelajahi dan download Oke, jelajahi dan download musik gratis untuk proyek Anda. Nah, di sini kalian bisa download. Nah, oke. Kenapa nggak ada? Karena masih pending. Oke, kita bisa tunggu. Kita coba klik suara ya. Karena sinyal di sini kurang memadai. Lihat H. Kan kampret. Tapi nggak apa-apa, kita berusaha menunggu dengan sabar. Oke, kita bisa lihat. Nah, ini adalah suara-suara atau efek-efek sound clip. Ini gratis semuanya dan disetujui oleh YouTube. Tidak akan tercopyright. Nah, ini kelebihannya di sini. Ini banyak sih. Kalian bisa milih aja di sini. Tuh, oke, bisa lihat banyak sekali. Kita bisa pilih kategorinya di sini. Ada alarm, ada alat, cuaca, dampak, darurat, fiksi ilmiah, vole, hewan, horor, kantor, kartun, olahraga, orang ramai, pintu, rumah tangga, senjata, terus apalagi sih, transportasi, semua kategori bisa milih di sini. Nah, ini efek-efeknya atau sound clip yang sedikit-sedikit kayak gitu dah. Nah, kalau kalian pengen background atau ininya, bisa kalian pencet di musik gratis. Nah, di sini kita bisa lihat nanti soundtracknya. Nah, ini jaraknya 3 menit, 2 menit. Di sini semuanya ada dan komplit tanpa harus copyright, tanpa harus takut dengan copyright.
tanpa harus dengan copyright. Kita bisa lihat di sini genrenya banyak tuh. Ambient, ada ambient kampret. Kayak anak-anak, country rakyat tuh, hip hop, rap, jazz, blues, klasik tuh, liburan, pop, R&B, and soul, tuh, reggae, rock, banyak di sini. Kalian bisa download aja dengan gratis dengan cara ngedownloadnya kayak gini, gampang. Nah, kalian pengen dengerin dulu dengerin dulu musiknya, bisa dengerin dulu di sini. Nah, bebas menggunakan lagu ini dalam video. Nah, kita bisa lihat di sini, kita pijit aja ini, tekan aja. Oke. Kita dideketin dulu ya, di zoom dulu. Kita pijit download. Nah, kalian tinggal tunggu aja, oke. Nah, sini langsung mendownload. Kita bisa lihat tuh, di sini 6 mega mendownload. Gampang kan? Ini tinggal nunggu aja, dan di sini musiknya banyak banget buat video-video kalian dan tidak akan copyright gitu. Bisa kalian pilih durasinya di sini juga. Oh, mantap kan? Nah, kalian mengerti sampai sini? Oke, mantap. Nah, itu tutorialnya pasti kalian bisa dan gampang kan? Sangat mudah malahan. Makanya subscribe, like, dan komen, dan tonton terus video gua agar kalian dapat pemahaman yang lebih luas. Oke, thank you buat kalian dan semoga sukses. Dadah, bye bye, salam awal.